GPS imapezeka m'mafoni, m'magalimoto, m'masitima, mu ndege, m'makompyuta. Inapangidwa ku America ndi asilikali ankhondo. Koma Russia imakwanisa kupanga ataki ndi kusokoneza. Ngakhale Israeli imachita block GPS ku Gaza. Nthawi zina amapereka location yabodza pogwisa ntchito GPS spoofing. Mwachisanzo, inuyo kumaona location ya Lilongwe koma malo yeniyeni mchinji. Ndege zimakhala ndi avionic system. System imeneyi imachita handle mayendedwe, communication ndi zina zonse zofunikira pa ulendo. Ndi network ya private, koma dziwani kuti zimatheka anthu ena kuipanga haki. That is why ndege zambiri masiku ano zimakhala ndi cyber security measures. Amateteza kuti achiwembu asapange haki system. Now, tikawerenga ripoti limene latuluka zikuonesa kuti ndege yachilima inalibe zipangizo. Mtunda wa 30 minutes inaenda 1 hour. Ku Lilongwe inanyamuka 16 minutes past 9 mawa. Ku Chikangawa inagwa 16 minutes past 10. That is exactly 1 hour. Mukangana mapu imeenda straight kupita ku Zuzu. Mwadzidzidzi achiwembu anayikhotesa kuyamba kulowera ku Chikangawa. Kumeneko imangozungulira mwamba osaona njira. Zikungoonetseratu kunena kuti wina wake from outside anayipanga haki ndi kumayipanga control. Ngati mukumbukira bwinobwino, mbuyomu isanachitike ngozi, within 1 week kunabwera Maisraeli. Ndakhala ndikufunsa pano, kodi Maisraeli akudzatani? Mpaka lero aboma sanatiyankhe. Chodabwisa china, ngozi inachitika 16 minutes past 10. Foni yachilima inali pa line 25 minutes past 10. That was 9 minutes after the crash. Ripoti kufotokozanso kunena kuti mafoni ena atatu anagwiritsidwa ntchito after the crash. Amalawi ambiri ali ndi mafunso. Kodi amagwiritsa ntchito ndi ndani poti enakewo anatafa? Tikayang'ana condition yawo, anthu amenewa analibe kuthekera kugwiritsa ntchito foni. Then who was sending messages mafoni yawo? Pali zambiri zimene tikhoza kuyankhula pa nkhani imeneyi zopanda mayankho. Mwachisanzo, cockpit voice inali yozima, black box munalibe. Akuluakulu, pa 18 June mtolankhani wa Zodiac anafunsa kunkuyu za black box. Anayankha kunena kuti Amalawi musadandaule, black box ilipo, yasungidwa malo abwino. Lero akuti mu ndege munalibe black box, akuwuzana kapena galu. Chifukwa akanakhala kuti akuwuza anthu ovota akanakhala ndi nzeru. Ndinakuwuzani kale, black box ayibisa dala. Zonse zimankhudwa mu ndege zimene amaona komanso kudandaula zinapangidwa rekodi mu black box. MCP sinafune kupereka chida chimenechi kwa maexpert. Maexpert amenewa tikudziwa kumene anachokera ndi ku Germany. Atabwera ku Malawi kuno, achakwera ndi gulawo anangowanamiza kunena kuti ndegeyo inalibe black box. Koma zona zake, black box ili ku State House. Amalawi mukuyenera kudziwa, black box inatuluka tikanadziwa zona zonse, chifukwa chilima amalankhula mu ndege menepo, amalankhula zambiri. Anzake osaja zonse zimene anaona amadandaula mu ndege menemo zinapangidwa record mu black box. Anyamata amene wanadziwa, IMCP zigawenga zimenezi zinadziwa kunena kuti black box tikakwetulusa tayaluka. Sitikaonesa chisankho chifukwa anthu atidziwa kunena kuti ndife zigawenga. 1983 Kamuzu anaphanduna folo, anapanga investigation yabodza ndikuruza kuti inali ngozi. Akuti kamtengo kakang'ono kanagwetsa galimoto kuthambani. Galimoto imeneyi inali ya nduna, koma IMCP amayisunga machisisi chifukwa amadziwa kunena kuti
ikangopita kwina kwake kwa fukufuku anthu adziwa chilungamo. 1993 anaona kuti atsala pang'ono kugwa, anayiwotcha. Boma litasintha, Kamuzu anamangidwa. Apolisi ena anaulula zimene zinachitika 1983. Akuti sinali ngozi, ankachita kwakhoma anthu amenewa ndi mahamala. Leronso tikuzidwa kuti mtengo wagwetsa ndege ku Chikangawa, komatu asayisachenjera. Chaka chamawa achoka ndipo adzayankha mlandu pa imfa ya Chilima. Agalu amenewa anatiuza okha pa 10 Juni ndege inafika ku Zuzu ndi kubwezedwa. Ripoti ikunena zosemphana, ndege sinafika ku Zuzu, komanso panalibe communication iliyonse. Nkhalamba zojiya pa Facebook akazipasa ma 2000 kwacha zikunena kuti boma ndilomweri. Ife tikuti ayi, bodza ndilomweri. Akuluakulu, MCP inagwetsa ndege 16 minutes past 10 in the morning. President anaziwitsa dziko 11 koloko usiku. Black box inachotsedwa ku Chikangawa banda kucha. Social media inaulula zonse. Nthawi imeneyo tikanena ankanena kuti fake news, propaganda, mbuli. Ndiye timafunsa, kodi lero mbuli ndi ndani? Tinakuwuzani black box ayibisa, akunkuyu ankatsutsa nkumena kuti ilipo ayisunga malo abwino. Lero akusintha akuti mu ndege munalibe black box. Kodi mbuli kapena mbuzi ndi ndani? Pa Estere 1 verse 10 pali nkhani, mtsikana wokongola kwambiri amakhala ngati kapolo ku Irani. Anali mu Yuda wotchedwa Estere, amalume ake Mordekai. Patsogolo pake mfumu inadyera maso ndi kumkwatira. Inali mfumu yovuta kwambiri. Tsiku lina kunakhazikitsidwa lamulo lina kuti Ayuda onse aphedwe. Anthu ena anadandaula, amalakalaka kulankhula ndi mfumu kuyipempha kuti isatero, koma maopa. Estere anasala kudya ndi kupemphera. Kenaka anapita kwa mfumu ndi kuyipempha kuti isaphe Ayuda. Mwamwayi zinathekadi. And guess what? Hamani amene anauza mfumu kuti pha Ayuda ndi amene ali woyamba kunyongedwa. Mukawerenge Estere 7 verse 10. Leronso tinawo Hamani ambiri, Kamajekete, Jezebelo, kunkuyu ndi gulu lake amene wanda Hamani amene afuna kumapha anthu. Akuza mfumu iphana UTM, iphana DPP, iphana Norman Chisale, iphana social media, koma dziwe kuti tsiku lina anyongedwa ndiwo. Hamani ananyengera mfumu tiye tipha Ayuda onse, koma mwamwayi Mulungu anagwiritsa ntchito Estere kupempha mfumu musatero, asiyeni Ayuda sanalakwe. Estere 7 verse 10 akutiuza kuti mfumu inayikwiya kwambiri ndi Hamani, anamunyonga.